Mwaramutse mwiriwe bivanye n'umwese aherereye canke naho arabi ikiganiro. Hano ni kuri Kibonobono Media, turabahaye ikaze mwese kandi tubasaba ku batarabikora canke no kubabikoze mwibukanye kugira ngo mugire subscribe canke share, like byose kugira ngo turushirize kuma tuvoma amakuru meza agezweho muri Kibonobono Media. Okay? Uyu munsi rero ni jewe Ismael. Turi kumwe nongeye kugaruka abanyabesha guma banyandikira kucaheso kubona biri gute ariko kubw'imvo z'akazi canke nibindi. Uyu munsi today nagarutse kugira ngo kumbure nababwire aho ibikorwa bigeze bya Kibonobono Media. Mumaze iminsi mubikurikirana kuri kino rubuga nyene aho mumaze kubona umwubakwa David ari na visionnaire wa bino bikorwa ariko arabaganiriza bimwe nibindi babereka nibindi bikorwa ariko nanje uyu munsi rero ngarutse kugira ngo ndabibutse canke ndababwire bega hakenewe iki kugira ngo umuntu abe umunywanyi wa Kibonobono muri rusange canke mbega inyungu nizihe bigenda gute akarusho nakahe canke akamaro k'igitegwa nakahe. Rero kora subscribe kutarayikora ukore share hanyuma kandi ongere ukore na like kumbure turushirize kuvoma amakuru kwajanye n'ivyo Kibonobono. Okay. Mbega duhere rero kuri babandi batarabimenya. Mbega ikibonobono ni giki? Kibonobono ni gitegwa kiri mu bwoko bw'ibihahe. Aho bona yuko ari gitegwa cakamaro cyane gifise akamaro gadasanzwe haba ku bantu no ku bintu wanashaka. Rero igitegwa c'ikibonobono ni igitegwa kivamwo amavuta. Amavuta nayo akoreshwa mu buryo bwinshi cyane. Muri mu Gifaransa yitwa huile de ricin canke mu Congereza nayo akitwa castor oil. Nukuvuga yuko rero ayo mavuta n'amavuta afashishwa cyane mu bihugu bimwe nibindi mu kuvura indwara zitandukanye zo kurukoba canke zo mu mubiri munda ariko kandi n'amavuta ubona yuko ari amavuta ikarakoreshwa mu gukuramwo igitoro kiva mu bimera. Ni amavuta kandi ariko arakoreshwa mu kugira umubiri neza ibyo twita cosmetique hariya ukora imishatsi ukora inzara nibindi. Amavuta meza cyane ubona yuko ariko arabishara bigacika hano mu gihugu iwacu mu Burundi no hanze y'igihugu. Rero sin amavuta gusa ava mu gitegwa cy'ikibonobono ni ikibonobono ubona yuko kivamwo n'intabire nziza cyane intabire muri mu Gifaransa cyangwa ikinofonofu twovuga ngo ni tourteau totalement végétal ubona yuko ari intabire idashobora konona isi ni intabire ubona yuko ari intabire kama. Rero twako tubabandanya tubabwira igitegwa icarico. Rero aho iwacu mu Burundi naho two turakirima kugira ngo turushirize kwamura canke kuronka inyungu z'imisho gitegwa. Aho rero shangira ko mvuga ico gitegwa hano iwacu mu Burundi ko turakirima ariko kandi wanashaka kubera ko kigezwe kuba kirimwa turagihinguramwo. Ubu uje muri Kibonobono urashobora gusangaho amaritiro arenga 100 y'amavuta. Agaciro rero ntumbaze bariza muri commentaire ariko reka ngere ndababwira ndavunira akagohe ku bataraza. Nukubona yuko amavuta y'Kibonobono aho ubona icupa rimwe canke iritiro rimwe y'amavuta avuye mu gitegwa cy'ikibonobono ari ku mafaranga angana ibihumbi 240 by'amafaranga y'amarundi. Urumva yuko rero abarundi canke n'abandi bari hano mu gihugu abari mu mahanga diaspora mwoza tugashira ingufu hamwe turashobora guteza imbere igihugu cacu umwanya mutoyi cyane umwanya isase. Nawe ni uyumvire nanje niyumvire. Amavuta reka dufate iwacu mu Burundi ibiseseka ni kindi kiciro coba kiri hejuru kigwa ibintu biseseka. Amavuta mamesa tuva mu Rumonge turayazi ibishiro biriko amaoki turayazi turatoyasuma ngabo turabona kintu kinganya agaciro n'igitega n'amavuta ava mu Kibonobono. Aha rero twebwe nubwo iritiro iri ku 240 by'amafaranga y'amarundi nagomba ndababwire yuko mwisi nzima nitwe bambere tudandaza amavuta azimbutse. Rero ngwino nawe ushemwo imitahe yawe muri Kibonobono kugira ngo uze nawe wungukire mu bandi. Bahambaza ati none kuba muri Kibonobono bisabiki? Ni ibintu bitoyi cyane ibintu bisanzwe kubera yuko turi muri ya ntumbero yo guteza imbere igihugu cacu muri ya mbono y'umukuru w'igihugu cacu ciratse Burundi aho yavuze ngo muri 2040 2040 igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere. Rero twashe twiyumvira mbega wa mwene gihugu mutoyi yoshikirwa gute mwene gihugu mutoyi yoronka gute. Bisigura yuko twashe twiyumvira ku mafaranga make cyane ashoboka
kugira ngo umurundi wese ahari yaba mutoyi na mukuru ashikirwe. Rero umutahe umwe n'amafaranga ibihumbi 12 vyonyene, amafaranga 12 vyonyene umaze kuba umunyamuryango mu muryango wagutse w'abarimyi b'igiterwa c'ikibonobono mu Burundi. Ntibagira kubusa yuko wa mujama wacu w'abajama, wa mugenzi wacu w'abajama, no wa mugenzi w'ugwaruka ari we son excellence, ari we aherutse kurivumera avuga yuko hamwe abarundi twokwishukira kurima igiterwa c'ikibonobono twoshobora kwinjija amafaranga menshi y'amadolari. Rero ndabahamagaye muze dushiremo imitahe, muze dushire hamwe kugira dushobore kwivomera inyungu zivuye mu kibonobono. Bashaka mbaza ati mbega dukorera hehe? Uba keneye kuba muri uwo mugambi yo basanga hehe ari hehe? Okay, kibonobono ahiri oyo ishisharo gikuru aho novuga kuri siège nahi Bujumbura hepfo ya Kotebu utera nguja kwa Sioni imbere y'inyubako yitwa OK Bazaar. Hepfo gato ya Kangalo Hotel hashitse ushabona ahantu hari etage igeretse kabiri ya gris canke igomba gusa n'umunyota. Aho no dusanzwe dukorera muri biro ya mbere na biro y'ijana na kabiri. Ariko kandi saha gusa dusanzwe dukorera no hagati mu gihugu. Ngozi turiyo, Cankuzo turiyo, Muyinga turiyo, hari ya Rutana turiyo, Makamba turiyo, Rumonge turiyo. Hose aho uri hose turashobora kwasanga. Hanyuma rero kubashaka kuba abanywanyi mwabise ko ari amafaranga 12 gusa, kandi no kumuntu afise ubushobozi arashobora kukirima yezeje kibonobono oil ikazomugurira kandi ku giciro ciza. Rero barundi namwe barundi kazi bakunzi b'ikibonobono canke burimye igiterwa c'ikibonobono mu Burundi, turongeye kubatera ikazi, twongeye kubatera akamo kugira ngo muhamagara abagenzi banyu baba abari hirya no hino, mubabwire bazashemwe imitahe. Ariko kandi nimwibagire ku bavyeyi, nimwibagire gushiramwe abana banyu nubwo baba bakiri bato, urashobora kumushirira imizina giwe niyakura nazo kugore ngo papa mama nyereka na cyane ko muzi amatongo y'uno munsi ko yaze. Rero turabateye ikaze turabateye akamo kumbure muze dushira ingufu hamwe tugwanye umwansi yitwa bukene kandi tuzomutsinda. Muze ndabereke, muze tubereke muri kibonobono inzahabu yamira hejuru. Kubabizi muraza kubyandika muri commentaire muvuga ibindi muzi ku kamaro k'igiterwa c'ikibonobono. Ariko kandi ikindi tutavuze ku kamaro kacu ni igiterwa ubona yuko kigarukana akanovera. Ni igiterwa kigarukana akanovera kitongo canke kisi ndimwa mu gihe yononekara. Rero ni igiterwa gifasha ibindi biterwa kubitabira. Abagomba n'amakuru menshi murashobora kubaza Gatabazija umugwiza mbuto umutama twemera muri mugambi wacu, ari mu bantu benshi bakora dufasha. Murashobora kumwegera mukamubaza ibijanye n'amakuru y'ikibonobono azoyabaha kuko nawe n'umunyamuryango. Rero barundi namwe barundi kazi murakoze kudukurikirana kandi tushishikara tubatera intege kugira ngo mubibwirane bigere kure. Ciao, share, like, kandi nimwibagire yuko cameraman zombi hariya ari ibaza yuko nawe biriko biramunezera cyane. Asanzwe n'umunyamutahe mubari imyigitego c'ikibonobono. Like, share, subscribe. Thank you. Murakoze.